Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, i bas kita ngaloken Kata Dibata i bas kesempaten enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, mari ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Dibata si melias, si tandai kami keleng ateNdu si mbelin i bas diri Tuhan kami Jesus Kristus. Melala kal kami ngataken bujur i bas keleng ateNdu man kami. Keleng ateNdu e icidahkenNdu i bas Kam negu-negu kami, ngarak-ngarak kegeluhen kami, i bas kami mentasi kegeluhen enda, ndalani masa-masa si mberat enda. Tentu Kata Dibata tetap jadi gelemen kami, tetap jadi jaminen man kami bas kami ndalani kegeluhen enda. E maka alu bage ngerana Kam, Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken KataNdu jadi gegeh kami. KemahenNdu si dem alu keterbatasen enda pe, Kam pe makeken ia, gelah ngasup ia petangkas kebenaren KataNdu man kerina perpulungenNdu. Enda me kami kerina, Tuhan, reh kami ngendesken pertoton kami i bas sada gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas PJJ online i bas kesempaten enda, janah Kata Dibata si jadi oratenta i bas PJJ enda ibuat i bas Roma 1 ayat 8 seh 12, Roma bindu 1 ayat 8 seh 12, ogeken kami man bandu kerina. Batang belinna, Paulus ertoto ngataken bujur man Dibata. Perlebe kukataken bujur man Dibatangku arah Jesus Kristus, erkiteken kam kerina. Sabap enggo mbar beritana i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku. Dibata saksina maka kai si kukataken enda tuhu. Ia me Dibata si kusembah alu bulat ukur i bas meritaken Berita Si Meriah kerna AnakNa. Kupindoken man Dibata gelah adi sentudu ras peratenNa iberekenNa min kesempaten man bangku guna ndahi kam. Sabap merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubagi-bagiken man bandu pemere pertendin guna mpegegehi kinitekenndu. Maksudku, gelah ipegegehi kita pekepar. Kam kupegegehi alu kinitekenku, janah aku ipegegehindu alu kinitekenndu. Seh jenda. Mejuah-juah, Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, GBKP Cibinong, bage pe si naksiken channel YouTube enda, labo terjeng menonton, tidak sekedar, la terjeng, la sekedar ndedah-ndedah saja, tapi ndatken gegeh i bas kita ngaloken Kata Dibata i bas kesempaten enda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, temanta i bas kesempaten enda, tema PJJ-nta e mekap, "Mesikel aku jumpa ras kam." Mesikel aku jumpa ras kam tetap berkaitan kerna teknologi informasi. Mungkin perpulungen Tuhan enggo mesikel kita, enggo merincuh kal kita, enggo tedeh kal ateta, banci erkebaktin i gereja, banci ka kita ngikuti kebaktin PJJ, PA, bagi biasana sektorta masing-masing, i runggunta, bage pe adi lit kalak sakit enggo merincuh, enggo ersura-sura kal nge kita, mesikel kal nge kita, gelah banci ndahisa kalak sakit. Ntah pe adi lit si erceda ate, sentabi ranan ning kami, adi lit kekelengenta si idilo Dibata, mesikel kal nge kita banci jumpai, ntah pe ngidahsa naruhkenca ku ingan pengadi-ngadinna. Tapi perpulungen ni Tuhan, rikutken situasi-situasi si nihadapi kita, si man dalankenta, kegeluhen paksa enda, la banci bagi ukurta kal kerina erkiteken pandemi corona enda, perpulungen Tuhan. Jadi perlu kal nge sipahami lebe tema PJJ-nta enda, kai nge tujunna, kai nge arahenna temanta enda, "Mesikel aku jumpa ras kam," gelah kari sidat kari torosenna, sidat kari lebih ertorosen ia bahan PJJ-nta minggu enda. Guna kai nge kita mesikel jumpa? Guna kai nge maka ertedeh ate kita jumpa? Guna kai nge maka kita merincuh jumpa ras perpulungen e? E kari si bahas alu mancar-ancar. Jadi perpulungen ni Tuhan, surat Roma enda merupaken surat Paulus paling gedang, paling panjang, dan paling teologis, paling berisi, paling punya makna, bage pe paling berpengaruh. Mungkin adi ikataken kami erkiteken dia paling teologis, paling panjang, paling berpengaruh, dari semua 13 surat Rasul Paulus dia ditempatkan paling depan. Mungkin ya, ada asumsi, lit asumsi, lit anggapen sebagai rupana. Jadi perpulungen ni Tuhan, dalam rangka temanta enda mesikel jumpa ras kam nina, engkai maka Paulus nulisken surat enda man perpulungen i Roma? Kepeken, piga-piga kalak, piga-piga kelompok kalak si erkiniteken man Tuhan Jesus, kepeken enggo nggeluh i Roma, sope Paulus ngerencanaken kunjungenna ku Roma. Ternyata sebelum Paulus punya rencana untuk mendatangi jemaat Tuhan di Roma, ternyata sudah ada orang yang enggo lit kalak si manteki perpulungen e. Sudah ada orang yang merintis penginjilan, merintis pemberitaan firman Tuhan i Roma. Tapi kepeken erkiteken lit terjadi perubaten, ada di dalam bahasa Indonesia huru-hara, antara tahun 49, antara rentang tahun 49 dan tahun 50, terjadi keributan, terjadi huru-hara i Roma, e maka Kaisar Roma paksa si Claudius, gelarna Claudius, mpelawes kerina. Mengusir semua orang-orang Kristen di Roma karena menganggap bahwa orang-orang Kristen menjadi penyebab kekacauan di Roma. E maka, adi pernah begindu Persila ras Aquila, ataupun dalam bahasa Indonesia, Priskila dan Aquila yang berjumpa dengan Paulus, si jumpa ras Paulus i Korinti, radu-radu ia tukang erban tenda, engkai maka ia jumpa ras Paulus i Korinti bage pe i Epesus? Karena dia erkiteken ia ipelawes. Erkiteken lit anggapen paksa se orang Kristen sebagai sumber kekacauan, sebagai sumber huru-hara di Roma. Jadi perpulungen ni Tuhan, kenca enggo ka dame situasi Roma, mulihken ka kalak Kristen ndai, ku Roma ka ia mulihken. Jadi perpulungen ni Tuhan, engkai maka Paulus mesikel njumpai perpulungen Tuhan i Roma, njumpai jemaat-jemaat Kristen i Roma, erkiteken kiniteken. Jadi bukan karena, jadi labo erkiteken persoalan duniawi, labo erkiteken persoalan doni, tapi erkiteken idah, ibegi Paulus, sorry ya, ibegi Paulus berita-berita kerna uga kin hebatna kiniteken perpulungen i Roma e, perpulungen ni Tuhan. Jadi adi sinen bahan PJJ-nta enda, Roma 1 ayat 8 seh 12, adi siban pembaginna ya, siban pembaginna, adi sinen, adi ayat 8 e, enda me pengataken bujur, ucapan syukur Paulus dalam doanya, pengataken bujur Paulus i bas pertotonna. E maka adi sinen ayat 9, enda me pertoton syafaat Paulus. Jadi, Paulus tidak hanya sekedar mendoakan secara umum, dakam kita rusur dakam notoken perpulungen e, ya totoken saja kesehatan secara umum nina, nina perpulungen e, maka sitotoken. Tapi dalam ayat 9, bas ayat 9, la terjeng bagi ayat 8 ndai, la terjeng itotoken Paulus kesehatan, kesejahteraan perpulungen Roma, tapi itotokenna secara lebih mbages. I bas pertoton syafaat Paulus e itotokenna secara lebih mbages, gelah lebih bertumbuh, lebih mbages kiniteken perpulungen i Roma e. Jadi Paulus tidak hanya sekedar melihat, tidak hanya sekedar mau datang ke Roma, bukan karena orang Roma ganteng-ganteng, orang Roma kaya, orang Roma itu hebat-hebat, tidak. Tapi erkiteken kinitekenna si luar biasa. Enda me kerincuhen Paulus, enda me kesikelen Paulus, ketedehen ate sura-sura Paulus ndahi perpulungen i Roma. E maka adi sinen ayat 10, pertoton gelah ndatken kesempaten ndahi perpulungen Roma. Enggo itotokenna secara mbages i bas pertoton syafaatna perpulungen Roma ndai, lit ka me i je bas ayat 10 ndai itotokenna bas pertotonna gelah banci min jumpa ia ras perpulungen Roma e. Bage pe adi sinen ayat 11 seh 15, aminna pe bahan PJJ-nta enda ibatasi seh ayat 12, tapi sinen ayat 11 seh 15 enda me jadi inti surat Roma. E me sura-sura Paulus ndahi perpulungen e. Paulus ngataken alasen ntah pe tujunna atena ndahi perpulungen Roma gelah saling pegegehi, saling memotivasi, saling menguatkan. Enda me ate Paulus tujunna. Bage pe mberitaken Berita Si Meriah i wilayah Roma. Enda banci sinen ayat 13 seh ayat 15. Aminna pe ibatasi hanya terjeng ayat 12 bahan PJJ-nta. Jadi mari si ukal perpulungen Tuhan, kita akan menafsirkan pelan-pelan supaya kita mendapatkan apa makna teks secara perlahan-lahan. Adi sinen i bas ayat 8, Paulus mpebetehken maka itotokenna kalak si jadi alamat tujun suratna. Paulus mendoakan jemaat Roma melalui suratnya ini, dia doakan, dia tuliskan isi doanya. Ituliskenna kai pengarapenna si isehkenna bas toto. E maka pertoton e isina pengataken bujur, bage pe pemindon, permintaan. Dia mendoakan, isi doanya adalah ucapan syukur dan permintaan. Isina biasana berkaitan ras kesehatan kalak si ngaloken surat. Biasa bage, i bas kerina surat-surat, i bas kerina gaya surat menyurat dalam kebudayaan Yunani pada saat itu adalah yang pertama adalah mendoakan orang yang didoakannya itu, apakah melalui surat dia doakan supaya dia sehat-sehat, murah rezeki, artinya itotokenna soal kesehatan bage pe kesejahteraan kalak si ngaloken surat e. Tapi kepeken perpulungen Tuhan, bagi kata kami ndai, labo kesehatan ras kesejahteraan perpulungen Roma saja si jadi topik pertoton Paulus. Labo terjeng kesehatan ras kesejahteraan saja jadi topik pertotonna. Tapi Paulus ngataken bujur. Apa yang membuat Paulus mengucap syukur? Ini yang luar biasa. Paulus ngataken bujur erkiteken kiniteken perpulungen Roma. Karena iman jemaat Roma, Paulus itu mengucap syukur lewat doanya. Jarang sekali kita mau berjumpa kepada orang hanya gara-gara kita mau berjumpa kepada orang lain gara-gara ada makanan di rumahnya. Gara-gara dia mau memberikan sesuatu bagi kita, ataukah mungkin kalau dia pulang dari Jogja, pulang dari Malang, bawa gudeg, "Ih, enggo me janjikenna sangana gudeg man bangku, ntah oleh-oleh, gua kin pe da kem reh aku ku rumahna." Bukan karena kita ingin rindu melihat pertumbuhan imannya, tapi Paulus perpulungen Tuhan, Paulus mengucap syukur erkiteken kiniteken perpulungen Roma. Jarang sekali kita melihat seperti itu. E maka i bas ayat 9 seh 10, si jadi isi pertoton e me sura-sura Paulus ndahi perpulungen Roma. Karena dia dengar iman jemaat Roma begitu luar biasa, dia begitu menggebu-gebu ingin datang ke Roma. Harusna min perpulungen Tuhan, bicara lit pe ketedehen ateta, kesikelen ukurta reh ku gereja, kerinana erkiteken enggo kita saling pegegehi, enggo kita saling memotivasi, saling menguatkan, e maka da kam ketedehen ateta ku gereja, guna ngidah uga kin si tuhuna bapa si anu, benar atau tidak dia memang imannya sudah bertumbuh atau tidak. Selama masa corona enda erkiteken ibadah i rumah, bapa si anu enggo nuri-nuri man bangku, "Pandita, e aku i rumah enda anak-anak kerinana enggo pang maba pertoton. Nande tengah jabu pe enggo pang erban penggejapen. E maka da kam, metedeh kel nge ateku gelah meter dung corona enda gelah banci ka kita PJJ, gelah kami pe kerinana banci erban penggejapen kerna Kata Dibata." Harusna soal si e me kesikelenta, harusna soal berkaitan soal itulah kerinduan kita untuk berjumpa dengan teman, untuk berjumpa dengan teman menumbuhkan iman percaya kita. Peturah kiniteken perpulungen Tuhan. Paulus ngataken bujur erkiteken perpulungen Roma. Sebab kai? Sebab enggo mbar beritana i belang-belang doni kerna kiniteken perpulungen Roma. Sudah menjadi berita yang positif. Viral jemaat Roma ini. Viralnya karena apa? Bukan karena berantem. Labo erkiteken la sitabehen. Viral jemaat Roma ini karena imannya bertumbuh. Erkiteken semangatnya menyala-nyala. Semangatna guna melayani la kendor, la mundur. Enda me si harusna jadi kesikelenta adi jumpa kin pe pagi kita, si man ceritanken, adi jumpa pe pagi kita, si man ceritanken uga pertumbuhen kiniteken perpulungen Tuhan. Labo si man ceritanken e, ertina, labo si man ceritanken e si deban-si deban, tapi kerna kiniteken. Jadi, Paulus memuji perpulungen Roma. Apa maksudnya dia memuji? Kai maksud Paulus memuji perpulungen Roma? Kepeken, ternyata di ibu kota Roma sekalipun sudah ada orang beriman, enggo lit jemaat Tuhan. Bayangkan, di ibu kota itu bukan hal yang gampang membangun penginjilan, tapi sudah ada. Enggo lit perpulungen Tuhan. Kenyataanna kerna si enggo mbar beritana kerna perpulungen Roma e i belang-belang doni. Ya. Hal si e me si jadi keriahen ukur Paulus. Si jadi keriahen ukur pandita, si jadi keriahen ukur serayan-serayan Tuhan e me, adi enggo jumpa pagi kita, si jadi keriahen ukur i bas kita misalna jumpa secara Zoom, secara Google Meeting, ntah pe secara teknologi, ntah pe secara metode daring, katakenlah, ntah kailah gia si pake, teknologi informasi si pake guna mpejumpaken kita bas pelayanan, amin pe la pedempak ayo, si jadi keriahen ukur, e me kap nggit kerina perpulungen e nterem pulung. Nterem pulung guna ngoge kata Dibata, ngorati kata Dibata, ngaloken gegeh i bas ia erban perjumpan ras sada teman perpulungen, gelah alu bage i bas ia erban perjumpan ras sada teman perpulungen, ia nggejapken perjumpan ras Tuhan. Itulah yang harus menjadi kerinduan kita. Enda me si harus jadi ketedehen ateta, perpulungen Tuhan. Jadi, Paulus ngataken bujur i bas suratna enda erkiteken iakui Paulus maka kiniteken perpulungen Roma e kerinana erkiteken faktor Dibata si erbanca. E maka e kerinana merupakan pemere Dibata. Paulus bersyukur karena Allah juga bekerja bagi jemaat Roma. Seharusnya saya pun bersyukur. Kalau saya diibaratkan sebagai Paulus, saya bersyukur dalam masa-masa yang berat ini, walaupun kita tidak bisa berjumpa, walaupun kita pengen sekali berjumpa, tapi tidak patah semangat kita. La kendor semangatta, la mundur kinitekenta, aminna pe la kita jumpa petala-tala, la kita jumpa pedempak ayo, la kita banci meriah-meriah jumpa bas PJJ, tapi tetap meriah denga ukurta, tetap denga jumpa kita secara pertendin. Aminna pe kita i rumah masing-masing nembah man Tuhan, aminna pe kita bas rumah masing-masing ngelakoken peribadahen, tapi kita lit kontak pertendin. Ada sinyal yang positif karena kita sama-sama anak Tuhan. E maka perpulungen Tuhan, masa-masa si berat enda, masa-masa corona enda si mengharuskan kita harus beribadah di rumah, ya. Ketika kita sudah diberikan Tuhan nanti kesempatan, enggo iberiken Dibata kesempatan pagi kita banci erkebaktin i gereja bagi biasa, PJJ bagi biasa, ceritakanlah pertumbuhan iman kita. E erbanca reh sikelna, reh tedehna kalak e, reh ku PJJ. Uga ia, uga kalak si deban e ngidah kita, hebat kap kalak Cibinong ndai, hebat kap GBKP Runggun Cibinong ndai. Lang kin pe mau di rumah atau tidak di rumah, dia tetap bertumbuh imannya. E erbanca kalak e lebih mesikel, lebih metedeh atena jumpa ras kita perpulungen Tuhan. Lang adi ngeranaken si la mehuli, si mbau-mbau nge kita dagam, kalak e pe lo mesikel jumpa ras kita, lo ertedeh ate perpulungen Tuhan. Jadi adi siperdiateken terdauhen ayat 9 seh 10, banci siidah i je, uga bagesna ketedehen ntah pe kesikelen Paulus gelah banci jumpa ras perpulungen Roma. Luar biasa sekali. Dalam sekali rasa rindunya. Dalam sekali keinginannya untuk berjumpa dengan jemaat Roma yang begitu teguh imannya. Rusur kal perpulungen e ingetna i bas pertotonna nina, la gia banci jumpa bas pertoton, la gia enggo banci kubayang-bayangken. E gelarna luar biasa kegeluhen pertendinna perpulungen Tuhan. Rusur kal ingetna perpulungen e bas totona. Semaka adi siperdiateken seterusna i bas ayat 9 ya. Ayat 9 i je, ersumpah Paulus maka Dibata jadi saksina, maka kai si ikatakenna e tuhu. Ertina, gelah ola min akap perpulungen Roma e main-main Paulus e. Sebab Paulus e me rasul si tuhu-tuhu bertanggung jawab, berintegritas. E maka ersumpah ia, pang ia ersumpah i bas gelar Dibata bahwa ketedehen atena la main-main. Kita kin pe ertedeh ate man kalak e, pang kita erkiteken kita enggo gejapken uga luar biasana penemani Dibata i bas masa-masa si mberat enda. E maka jumpa ateku ras kam, o bapa si anu ninta, erkiteken memang enggo ibegi uga kin luar biasana kiniteken teman sada perpulungenta. Jadi, perpulungen ni Tuhan, kepeken, Paulus biasa make kalimat ersumpah enda adi ngelakoken pernyataan kerna perasaan pusuhna. Sudah dalam sekali hati Paulus ini, sudah rindu, enggo metedeh kel ate, enggo seh kel tedehna. Kita gia gundari, menda kam seh kel nge tedehna kita banci gereja bagi biasa, banci PJJ bagi biasa, PA bagi biasa. Kepeken Paulus menganggap penting perpulungen Roma, gelah tuhu-tuhu tek nandangi pernyataan Paulus, kai si ikataken Paulus e i bas sumpahna, "Ersumpah kal aku perpulungen Roma, tedeh kal ateku kam, ersumpah kal aku bas gelar Dibata," nina. E maka lalap itotokenna, totokenna gelah banci iandahi perpulungen e. Jadi adi mulihken ka kita i bas ayat 8 ndai perpulungen Tuhan, Siidah i je Paulus biasa bergumul i bas pertotonna kerna perpulungen, ya. Adi ayat 8 e pergumulen Paulus i bas totona man perpulungen. Tapi mari siperdiateken terdauhen ka ayat 10, ya. Kerna pertotonna kempak perpulungen i Roma kepeken labo sifatna secara umum, terjeng sehat-sehat ntah pe sejahtera perpulungen e, lang. Pertotonna e me pemindon ntah pe pertoton secara khusus. Kai pertotonna secara khusus? Ipindokenna man Dibata, gelah adi sentudu ras peraten Dibata, ibereken Dibata min kesempaten man Paulus guna ndahi perpulungen. Ibereken Dibata min. Teh kami nge telpon-telponi kami kam piga-piga, lebih erkesen nge jumpa kita. Mon-mon lit ka nge kita arah WA nelponisa, arah video call. Mon-mon arah telpon biasa, telponi kami kam perpulungen Tuhan. Mon-mon sungkun ka arah media japri WA. Tapi memang lebih erkesen ia dijumpa kita. Kena la seh, tapi bage pe enggo me yakin aku, enggo me kam ngataken bujur, enggo me kam bersyukur. Enggo me kam ermengkah kal nge ukurndu. Adi siperdiateken i bas ayat 10 enda, perpulungen Tuhan GBKP Runggun Cibinong. Tempa-tempa lit i je ketidakpastian berhubungen ras kunjungenna ku perpulungen Roma. Berarti lit je ketidakpastian. Perkataan si ikataken Paulus i bas ayat 10 enda ncidahken uga Paulus lanai tahan. Ih, eda kam adi gelarna lanai tahan, enggo ngeri, enggo mbages kal nge ketedehen atena. Lanai tahan nimai kesempaten guna lawes ku Roma, nginget enggo piga-piga kali rencanana ku jah, lalap gagal ilakoken, lalap gagal ilaksanaken perdalanenna ku Roma. Lanai tahan, ayat 10 enda enggo lanai ia tahan. Enggo bage ia. Luar biasa kal e. Kerincuhen e, ketedehen atena, kesikelen e. Tapi kepeken perpulungen Tuhan, bicara uga kin pe tedehna ateta jumpa ras temanta, kita si berpikir positif ya, si berpikir positif, mau di gereja beribadah, mau tidak di gereja beribadah, kita tetap rindu dengan teman satu iman. Tetap kita metedeh nandangi teman sada kiniteken ya, guna muji Dibata. Tapi kepeken erlajar kita arah Paulus selaku ia rasul Dibata, itamakenna kerina sura-surana ntah pe sikel pusuhna i babo sura-sura Dibata. Iendesken Paulus kerinana man Tuhan. Kita berjumpa dalam iman. Kita berjumpa dalam jiwa. Pertendinta tetap sada tujunna kempak Tuhan. E maka lit kontakta rusur, lit kontakta. Sidah kin pe misalna Bapa Aldo, sidah kin pe misalna Bapa Pertua, Bapa Pio Kaban, sidah kin pe misalna Bapa Ayu Ginting, sidah kin pe misalna diaken nande Caca, enggo tamakenna je gelarna bas grup WA masing-masing, aku erban PJJ sendah nina da kam. Eda kam, enda pe enggo me siakap terakap ketedehen ateta. Langa dibanci jumpa. Enda contoh saja gelar-gelar enda ya. Langa dibanci jumpa min perpulungen Tuhan. Tapi erlajar kita arah Paulus, itamakenna sura-surana, ntah pe ketedehen atena, sikel pusuhna jumpa ras perpulungen Roma, i bas sura-sura Dibata. Adi lenga nina Dibata, adi lenga nina Tuhan, endeskenna kerinana man Tuhan, sabar lebe ninana kerina. Jadi, adi sinani bas ayat 11 seh 13, Paulus ngerana kerna pengapul ntah pe pergegeh si atena ibabana ku Roma. Tapi si niarapkenna pe arah perpulungen e, ia pe ipegegehi. I bas ayat 19 enda ipake Paulus kata pemere pertendin, pemere karunia rohani. Ertina i jenda sada pasu-pasu Dibata si bakal ibereken man perpulungen Roma arah kerehen Paulus membagi-bagikan, ibagi-bagikenna pemere pertendin nina. Maksud Paulus e me atena ngelai perpulungen alu mberitaken kata Dibata. Gelah arah pelayanen Paulus kiniteken perpulungen e ipegegehi. Memang labo banci tek nge kita kena la seh nge enda pelayanen e adi arah recording, arah Zoom, arah Google Meeting, ras si debanna, tek nge kita. Kami pe sebagai pendeta, adi kami seh min ku rumahndu pegegehi kiniteken arah kita ertoto ras-ras, mereken dorongen, mereken motivasi. Tapi lenga nina, bage kal rincuhna Paulus ndahi perpulungen i Roma, gelah ia banci jumpa, gelah ibagikenna pemere pertendin e guna mpegegehi kiniteken perpulungen. Gelah pekepar ia nina ndai, perpulungen ipegegehi arah kiniteken Paulus, Paulus pe ipegegehi arah kiniteken perpulungen. Aku pe ateku, kubegi nge ateku uga kesaksin kinitekenndu ngadapi masa-masa si mberat enda, langsung ku rumahndu. Kuidah ateku uga megegehna kam, aku sebagai pendetandu. Tapi la banci. Gelah adi kuidah kam, adi kubegi kesaksinndu e, Tandana aku mesikel ras kam bagi temanta ndai, e tuhu aku kin pe megegeh perpulungen Tuhan, yakinlah kam. Gelah alu bage si saling pegegehi kita, saling menguatkan, saling memotivasi, saling mereken semangat kita kerinana selaku kita kula ni Kristus, selaku kita anak-anak Tuhan, selaku kita anggota gereja. E maka perpulungen ni Tuhan, i bas buku Kamus Karo Indonesia, sikel e pengertinna e me ketedehen tah pe sura-sura pusuh dari dalam hati. E maka adi mesikel e pusuh nari. Apa yang dari dalam hati? Kai si ndarat bas pusuh nari, e biasana tergantung jelmana uga pusuhna. Uga kin pusuhta, uga kin sura-sura pusuhta ertedah ate man teman sada perpulungenta. Artina, i bas buku Kamus Karo Indonesia sikel e pengertina e me ketedehen tah pe sura-sura pusuh, metedeh guna jumpa mulihi. Sura-sura nina, sura-sura ngidah mulihi kuta kemulihen. Lit pengarapen bage pe sura-sura, mbages kal nge, mesikel e nina bas buku Kamus Karo Indonesia. Enda me pengertin mesikel. Harus iakui radu ras. Memang tema tah pe bimbingen PJJ enda irumusken sope lit corona i doni enda. Buktina la sidah kaitenna ras tantangenna adi kita jumpa. Tapi amin bage gia, tema enda tuhu-tuhu tepat man banta, kita si kurang lebih 4 bulan la banci berhubungen langsung ras keluarga, perpulungen, teman meriah bagi biasana. Mesikel aku jumpa ras kam, e me temanta, e me sora pusuhta kerina. Suara hati kita semua. Man teman sada sektor, sada runggun, keluarga si sangana sakit erceda ate ras si debanna. Enda me suara hatinta, suara pusuhta. Payo lit i bas kita akses si seh kal meterna gundari enda. Ruang ras jarak mon-mon terjeng sebatas layar handphone tah pe laptop. Tapi kepeken si e kerinana la ndungi. Sebab i bas kenyatanna pedempa ayo sentuhan fisik secara psikologis lenga tergantiken metode daring. Pendahinta banci gantiken arah metode daring, Zoom meeting, WA, Google Meeting. PA banci gantiken Zoom, ibadah alu sistem live streaming, recording i bas YouTube bisa digantikan. Tapi hubungan emosional, hubungan si la banci gantiken arah kerina aplikasi si kataken kami enda ndai. Ingan virus e, tempat virus itu berperang adalah tubuh kita. Ingan virus e erperang e me kulanta, semaka banci sikataken i bas ayat 13, ya, ogeken kami ayat 13, "O senina-seninangku, perlu ietehndu maka enggo megati ateku reh ndahi kam, tapi lit rusur abatna. Ateku min erbuah pendahinku e pagi i tengah-tengahndu, bagi i tengah-tengah kalak si deban." Tiap kali Paulus atena reh ku Roma, lalap lit si ngambati. Bahkan pada saat surat ini ditulis pun dia belum sampai di Roma. Ban mesikelna ia reh ku Roma, jadi pergumulenna, igumulina secara serius man Dibata. Ya. E maka perlu sieteh kerina kai sura-sura Paulus guna jumpa ras perpulungen Roma. Mpersadaken bage pe ndungi persoalen. Mpersadaken bage pe ndungi persoalen. Erkiteken lit sitik geseken je. Kam enggo luar biasa kiniteken, ula min kam rubat. Labo ia rubat mbelin ya, tapi lit sitik je bage ya. Paulus la terjeng sangana atena mburu ate tedeh. La bagi kesikelenta. Paulus la terjeng sangana mburu ate tedeh, tapi lit kepentingen si mehuli arah Paulus bage pe perpulungen. Kerehen Paulus jadi benang penjarumi si mpersadaken persoalen i tengah-tengah perpulungen. E maka perpulungen ni Tuhan arah temanta enda, erlajarlah arah Paulus maka sura-sura kerehenna e me guna ndameken, labo guna nambahi persoalen. Datang ke gereja, apakah ingin terlihat pokal lagi atau bagaimana? Karena kalau tidak di gereja nggak bisa lagi pokal. Ola bage perpulungen Tuhan. Boleh bersuara yang baik di tengah-tengah gereja, tapi ola erban sora gejek i bas tengah-tengah gereja. Lit ka nge kita enda, lenga kita jumpa si tedehen denga nge. Enggo jumpa, tangkel perubatan. I bas kondisi pandemi enda, perlu kita mulihken erban sukat-sukat, erban ukuren motivasinta guna jumpa mulihi. Enggo metedeh, enggo mejehe ninta i bas Facebook ah. Kai nge si tedehi kita arah perjumpan-perjumpanta? Apa yang kita rindukan dari pertemuan-pertemuan kita, dari persekutuan-persekutuan kita? Jangan-jangan kita tidak bersekutu, tapi berkerumun. Ula kari bagi jambur gereja enda, terjeng gelah enggo meriah-meriah sa, tidak. Tapi suka duka harus kita pahami. Mesikel kita, suka duka ne pe kita metedeh jumpa. Enda me jadi sada renungen man banta, ula kari tedeh ateta tangkel pinakit ras perubatan tengah-tengah perpulungen enda. Jadi, enda me kata Dibata si banci bagiken kami perpulungen Tuhan, sehat-sehat kita kerina, Dibata si masu-masu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. Berekenlah kami kepentaren si rehna bas Kam nari guna ngantusi dingen ngalokenca, bage pe makekenca i bas geluh kami, gelah erguna kegeluhen kami. Bage pe ertoto kami, gelah alu bage kami pe kerinana sehat-sehat mejuah-juah ndalani kegeluhen si mberat enda. Tetap kami erpenalem man baNdu. Enda me pertoton dingen pengarapen kami, reh kami ngendeskenca i bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin.